izindi verbs rero indi class ya verbs ziri mu cyongereza cyangwa se verbs zo mu cyongereza zibarizwamo ni izitwa irregular verbs. Irregular verbs ni za zindi noneho zihindagurika. Izi zihindagurika uko imwe iba yitwa muri past biba bitandukanye n'uko indi yitwa. Niyo mpamvu uba ugomba kuziboroka ukabimenya. Ni ukuziboroka nshuti yanjye. Urugero verb to be ukoresha was cyangwa were. Kuko iyo tuyikonjiga kuri I na he na she na it ukoresha was. Mu gihe you, we na they dukoresha were. Tuyikonjiga tuvuga ngo I was, nari, you were, wari, he was, yari, she was, yari, it was, cyari, we were, twari, you were, mwari, they were, bari. Urumva ugomba kubimenya uburyo itandukaniro ryaho dukoresha was na were. Nuvuga ngo verb to be hinduka was cyangwa were bitewe na subject uri gukoresha. Nukoresha I cyangwa he cyangwa she cyangwa it uzakoresha was. Nudakoresha ibyo bintu uzakoresha were. Urugero rwa verb to be: nari umwarimu umwaka ushize. I was a teacher last year. Nari mpuze mbabarira. I was busy. Please forgive me. I was busy. Please forgive me. Urumva ntabwo nzaba ngo I'm busy oya kuko ari igihe cyarangiye. Verb to have yo kugira ihinduka had. Nari mfite umuryango mugari. I had a huge family. I had a huge family. Verb to do ihinduka did. Twakoze activities zitandukanye. We did different activities. Do ihinduka did. Verb to buy ihinduka bought. Bought. Ako arakora amakosa akavuga both. Ariko ni bought. Yanguriye ikanzu nziza. She bought me a nice dress. She bought me a nice dress. Mu gihe verb to bring yo kuzana ihinduka brought. Nakuzaniye telefone nziza. I brought you a nice phone. Verb to see yo kureba ihinduka saw. Ari nabyo uriya mugabo yashatse kuvuga. Yashatse kuvuga ngo nakubonanye na Mary. Aravuga ngo I see you with Mary. Kandi yakakwiye kuvuga ngo I saw you with Mary. Urumva ikosa yakoze. Yavuze ngo I see you with Mary bivuze ngo nkubonana na Mary cyangwa se nkubona uri kumwe na Mary. Mu gihe yavuze ngo I saw you with Mary, icyo gikorwa cyahise kirangira. Ni inshuro imwe cyangwa byahise birangira byabayeho bihita birangira. Nkwibutse ko iyi simple past tuyikoresha ku kintu cyabaye kigahita kirangira. Ntabwo gikomeje ubu, nta nubwo kizakomeza. Verb to see ihinduka saw. Urugero: nabonye mama wawe. I saw your mother. I saw your mother. Verb to teach yo kwigisha ihinduka taught. Yaranyigishije muri primary. She taught me in primary. She taught me in primary. Verbs za irregular verbs ni nyinshi cyane ntabwo nazo twazirangiza. Niba ushaka irregular verbs nawe andika muri comment wandike ngo irregular verbs. I will share you. Ndahita nzigushare. Amakosa akunze gukoreshwa n'abanyeshuri benshi bakunze kongeraho iyo bakora simple past ugasanga bari kongeraho verb to be imbere. Urugero agashaka kuvuga ngo natetse akavuga ngo I was cooked. Uvuze ibintu bitandukanye. Ntabwo uvuze ngo natetse. Ibyo bisobanuye ibindi. Wagasanga avuze ngo I saw you yesterday.
kaba ngo I was saw you yesterday. Oya aba ari ikosa. Ashatse kuvuga ngo babyinnye mu rusengero icyumweru gishize. Kaba ngo they was danced in the church last week. Ubukoze ikosa ntabwo ibyo bintu biba bitandukanye n'ibyo ubuvuze. Ibintu ukwiye kwirinda ni ugushaka gushyiramo utumanye, gushyiramo twa verb to be imbere y'iyo simple past. Simple past iyo tuyikoresha ufata subject ya yindi I, you, he, she, it cyangwa se izina ry'umuntu, warangiza ugaterura ya verb ko bayiguhaye muri simple past nta kindi kintu kibibanjirije, warangiza ugakurikizaho object. Urugero iyo mvuze ngo narebye televiziyo ejo, navuga ngo I watched. Urumva mbanje subject I, nongeraho past ya verb to watch ariyo watched, mpita nyikurikizaho I watched television yesterday. Mu gihe mvuze ngo I was watched, nkaba mbyishe mise nyuma ya I ya subject, mise nongeraho verb to be iri muri past ya I was, nongeraho watched, mba mbyishe cyane. Niba aka kavido kakunyuze ugize icyo wigiramo bingaragarize muri comment.